Khua kan insawn phei leh ta a. Tichuanin an lo insawn phei leh a, chuta tang chuanin Ngente khuaah hianin an lo kal chhuak a ni. An makpa in a unaute in ruk a sawm a, Pu Thatchuaia te unauin in 12 an lo hruai a, tichuanin Ngente khua hi an lo din a ni. Khua an lo din dawn hianin archang an lo thlung a, an lo thlung a, chu archang chu zing khawvar ruala a khuan tak avangin he Ngente khuaah hianin khawsa turin phalna, mi siamtu hianin phalna nei min pe nih hi tiin ar khuang chu rinchhanin khua an lo din a ni. Khua an lo din hianin Pu Thatchuaia chu upa ber a ni ang bawkin a hruai a. Pu Hualchungnunga hi puithiam hna a thawk a. Pu Hualthuma hi kut thiamna a nei a. Hmanlaia kan Mizo reng rengin a khua kan din hianin khualal leh thirdeng thiam leh puithiam awm lo hian khua din thei lo a. An unau za leh an makpa chuanin chu thil chu an lo tlin tlat mai a, heng hi Pathian remruat a ni tih ka sawi duh a ni. Tichuanin Pathian remruat a ni a, he khua an lo din dawn hianin khaw chhehvel te chu Pu Thangtinliana hnen aṭangan phalna an lo dil ṭhin a. Amaherawhchu anni erawh chu Pu Chawnbika hnen aṭangan phalna an lo dil a ni. Pu Chawnbika hnen aṭangan phalna an lo dil a, an lo dil a, nangni leh keini chu angki liki lei kan si, a ti a, Pu Chawnbika chuanin. Angki lik tih chu tunlaia angki tihna kawr tihna a ni. Tichuanin angki lik leh siala inlei kan ni an ti a. Tichuanin Pu Chawnbika hnen aṭang chuanin vawk sum ngain Ngente khua hi din phalna an lo la a, an lo din ta a ni. Chutah chuanin an lo awm ta zel a. Sapin he khua hi khua a ni tak tak nge ni tak tak lo tia an rawn en dawn hian Ngente khua hi khua tlin an duh a, anmahni zawng chauh an tlin thei lo avangin Buanli khua lam aṭang tein tuna ka chhiar te hi an lo sawm a ni. A sawmtu chu Pu Dobonga a ni. Pu Lamsela a ni a, Pu Lamsela hi Buanli khua a ni. Tuna Pu Savunga te, kan khualalpa te pu hi a ni. Pu Khualsuala, Sualte, Kawngte a ni bawk a, Pu Vial Nenga a ni bawk a, Sektak a ni bawk a, Pu Henthuama, Thatlang a ni bawk, Pu Ginlang, Thatlak a ni bawk, Pu Khamhau, Thatlang a ni bawk, Pu Amtual, Sektak a ni. He mite hi an lo sawm avangin Sapin Ngente khua hi khua a ni tih an nemngheh phah a ni. Anmahni hi khuasattu, khua nemnghettu an ni phah a ni. Tichuanin Sapin a Ngente khua an lo record dan ka rawn chhiar ang e. Headman Register, Officer of the Subdivision, Officer Falam District, Tedim, tih a nia, sorkar record a nia. Tichuanin name of village, Ngente, Ngente. Name of clan, Cherput. Name of headman, Dobong, Tialbil, Zalapthar, Zatinthuama, tih a ni. Tichuanin, the village founded about 1895 by Det Thatchuai, father of Dobong. The bank chief, Thatchuai, size in 1902. Chumi hnuah chuanin, to become chief, but naturally, Dobong is the rightful chief. Sap ho chuanin, a pa hming leh Pu Hualthuma hming chu ziak ta lo zawk chuanin, naturally, Dobong is the rightful chief, tiin an lo record a ni tih hi. A record tu chu W Street, Assistant Sub DC assistant a ni. He thu hi thingtlang ramah hianin a lo awmin khawdangah buaina a lo awm deuh thin a. Chu khawlama buaina a awm deuh thin chu sorkarin an endik leh a. Chutah chuanin endiktu-ah chuanin Pu Kaptiala, tuna kan Chin Pyine Upadi Winci pa khi a ni a. Ngente khua Jubilee rawta ka rawn kal hmain Pu Saicheva nen nikum May thla khanin Pu Kaptiala inah chuanin Chin Pyine Upadi Winci, tuna hemi register nemnghet lehtu Winci pa hnenah te pawh kan han leng nghe nghe a. An nupui nen pawh kan inhria a, Pu Saicheva nena Chiang Khai Ye hnathawk tlang an ni bawk a. Chaidunga Upadi Pyine Upadi Yasian nih lai pawhin inhmelhriat kan ni a. Tichuanin record ṭha deuh a awm a. Chung thil chu tuna a tawi zawnga ka sawi theih ni sela. Tun hnuah Ngente khua heng kan Jubilee te nen hianin chanchinbu kan la ziak leh ang a. Chutah chuanin a kimchang zawkin kan la hmu leh zel dawn a nia tih hi ka sawi duh e. In zavai chungah lawmthu awm rawh se. Khuasa chanchin sawitu Reverend Zilian Thanga chungah lawmthu kan sawi e. Le tuna sawlu JK Lianpi tungtawninah i ngai dinga, tua khit tak cianginah khuatang thu gen dinginah Pa Thang Khua Zam sam le lo ding hiang. Tuipi tuita huipi guapite thuak hi. Khatvei lawp takin sa lai ni lo guai. Tua sapa pen a tel lo tampi tak om diang a, Pu Cin Za Gin tupa hi. Pu Cin Za Gin a tupa a ni. Pu Cin Za Gin a fapa, Kham Khan Nang a fapa pahnihna. JK Lianpi a kan tia, Thangkhawm Lian a, ama hming tak a pianpui hming Thangkhawm Lian a ni. Le tuna i khuatang thu gen dingin a, Pa Thang Khua Zam i sam ding a, cumi zawh ah khua chanchin soi, khua chanchin kan ngaihthlak zawh ah Tlangval Lal Biak Dik a solo turin kan ngai, kan sawm leng a, cumi hnuah sermon lamah kan kal leh tawh dawn a ni. Le tuna Pa Zam khuatang thu gen dingin a sam hi pah ni. Ai le tuni Ngente khuatang thu gen dingin hong kisawl ahih manin hong ding hi pong in ah, kum 125 sunga thupiang khempeuh gen ni ci leng kum tampi tak mah sutkhop a om dingin tuat ing. Tua ahih manin ah tuni pen kum 125 sunga thupiang khempeuh gen khin ni ci leng kigen khin man lo ding a, a thupi zaw deuhdeuh ka sak le kei phawk khak sunsun teng ci mai ni, hong hamkalh to gawm ning in ah hong gen ding hi. A masa in ah ka gen nop thu pen thu sagih in ka na khen a, a khatna ah Ngente khatna cih thu ka gen nuam hi. Ngente khatna cih ciangin ah hih Ngente khua a pian nadingin ah i pu i pate in na sat hi mah taleh a min phuak masa kuate hiam? Dena siapa in a gen mah bangin ah Mal Ngentete hi, Ngente namte hi. Ngente namte in ah 1700 kim pawl in ah hih lai-ah na teng uh a, tua hun lai-in inn 700 pha hi ci-in kigen ven ah a uang lua deuh tei tam maw? Hausa sagih bang om ci. Ahi zongin ah tua pen kum tampi tak a ten khit uh ciangin ah tualgal om lai ahih manin ah gal kisim zelin hih Ngente khua pen Zimpite in sim sawm hi cih tangthu ah kigen ngei hi. Kia pen lai-a kiciamteh hi lo vai maw? Ka lon ngah hi, no zong na lon ngah sawm vo. Zimpite in a sim sawm tak ciangin ah galtai ding uh hi ta ahih manin Pi Muak pen puak kul ta. Puak kul ta ahih manin ah amah pen nusiat ding hong hi ta hi. Mun khat peuh a nusia a galte in a thah ding lah a lungsim uh na veve ahih manin ah a om nading hoihtakin bawlsak in ah tua sungah tangho phel sagih le a zam tawh koih uh hi ci. Amau galtaisan a papi pen bapi ah si hi ci-in ah tangthu ah kigen ngei hi. A papi nangawnin ompih ngam loin taisan hi. Tua thu pen a kip theih nadingin ah khuapui cipte in ah Pi Muak pen ko va hi cih khawng pen kamdawn za kai ve. Ahih loh dan ding pen tuni-in ah tawmkhat pulak nuam ing. Kan Ngente khua khuanun nuam, thla ka fam pawhin ka hngilh lo vang, cih la na phuak hi, Pi Muak in. A mi an piang, Thangurpui an piang, Thangtawn a pa ang an la piang lo. Pi Muak la hi ei hite. Bang hanga hih la phuak hiam i cih ciangin ah, Ngente khua pen hua hun lai pek, kum 700 lai pekin zong nuam na sa mahmah khin uh, na lunggulh mahmah uh, na lungleng mahmah uh. Tua banga a phum ding uh ciangin ah, la phuakphuak in ah, a tawpkhakna ah dawng khat beek hong phuaksak lai un, ci-a a nget tak ciangin ah, tangval khangno a hoklak deuhte in ah, i phuah ding teng bei khante vung mengmeng un ci hi tua kai ve. Ahi hang Thangtawn pa in ah, bangbang ahi zong dawng khat phuaksak lai ni a cih ciangin ah, tua ka gen nunung pen phuak hi ci. Tua ciangin ah amah pen kivuk in ah, a han koi lai mun hiam ci zong tuni ciang dong kithei lo. Mi khempeuh in pen Ngente ah kivui hi cih pen a tamzaw i gen hi. Tua ahih manin ah, hih lai pen Ngente minamte i tenna ahih manin ah, i pu i pate in ah a na sat kik uh ciang zong Ngente khua mah na ci uh hi cih tua Ngente tangthu a masa kong gen nop tua hi. A nihna ah, hih lai an kisat tak ciangin ah i pu hi masa lo. Hih lai a kisat ding ciangin ah, hih Ngente khua a kiloih zawh pen kum 100 bang pha hi ci a ve. Kum 100 a phak khit cianga i pute in a na sat kik hi. Tua ahih manin ah singkung lopa pen tamlakpi na suak khin in ah, Sahang humpi gam a na suan uh hi. Den in ah i zak mah bangin ah, Pu That Cuaite ahi zongin ah, Pu Hual Thumte ahi zongin ah, Pu Hual Cung Nungte ahi zongin ah, amau teng thum bek zong hi lo ding, i theih loh hon khat om lai ding ahi ve. Mi thum bekin khua sat cih bang zong hi thei ngei lo hi. Tua na sat uh, khua sat dingah a pai uh ciangin ah, ci hi. Hih lai-a Thangsut phaitam ah nidanga gua phung sang mahmah, tungtun banga a phung a sang mahmah khat om in ah, tua phung a giak uh hi ci. Tua lai-a giah ciangin ah sa beng uh in ah, hiah saklam a pai to in, Falcung lam a pai uh in, hiah Zokham ah hih ci hong pai in ah, hiah Zova hong pai uh in ah, hih sakah kongpi kawn pam a nidanga Sanbongte gua phungah sazukpi khat kap uh in man uh hi ci. Dena thugenna tawh zong kizawi tawn veve mate. Sazukpi hi sese ahi ve. A tal hi lo. Tua a mat uh cianga a bungngak pan thau ging zatei le kilawm napi in, a puak uh te tua a sabeng pai paina teng mah hiah Zokham lamah kawikawt in hiah Zova pai un ah, hiah bang leh pai kik uh hi ci. A gamlat dan tai khat val bang pha ding ven maw? A hiang a giahbuk pan falong 2 khawng bek a pha ding ahi ve. Gam mang tulakpi na hi in ah, gam a kitheih lo dan maw? A hi thei ding mah hi. Tua ahih manin ah, hih Sahang humpi khua a na suan uh, amau zong iplah mahmah, nuamsa mahmah, zu le sa zong tam in ah, an khing tuibuk zong kham uh in ah, nuam a kisa mahmah Ngente khua hi cih pulak masa nuam ing. Ahi zongin ah hun khat ciangin ah hon khat lal hi ding le kilawmsa ing. Buanli pana i pute khuakipsak dingah a sap uh ciangin ah inn hawm khawngah hong lutsak uh hi ci-a a gen zong om hi. Inn hawm na om ahih ciang a lal om hi ding hi cih tua pan hong kitel pah leuleu hi. Buanli pana Ngente a kipsak dinga a pai i pute inn ding pen kilamtawm loin ah inn hawm na om hi tua lailai ahi ve. Tua ahih manin a lalkhia pawlkhat om. Bang hanga lal hiam tua bel thei lo maw? Tua ahih manin ah hih khua pen Engate le Bangete sat hi ci-a kei bang a ngaihsun ka hi ve. Mimal min hi loin maw, Bange le Enga. A kipsak cih ciang a foundation hi lo hiam a teng? A foundation gina kei le i lam ciang hoi pahpah hi ei. A foundation a kip manin ah tuni ciang dong Pasian in thupha pia in ah numei pasal piang in ah hih Ngente khua pana a piang, hih pana kipan Zangkung dongah, Zangkung khen dongah i tenna Pasian thupha i sanna hang hi. Tua ahih manin ah ute naute, i pute i pate a khan lai-in ah zu na ne khawm uh a, sa na ne khawm uh a, tanu tapa in na kiman uh a, nuam na sa mahmah uh hi. A ten masakna penpen uh hih laitak mun mah hi in ah, hih lai panin ah a bang hang hi ding hiam thei lo. Hia Falcung lamah na kisot phei uh a, Falcung bangah Pu Gin Thang le Pu Kham Hau tong i ci hi. Tong i theih kei leh tuni bel Pentecost ni bang pian hi ciang khuangcawi ci ni maw? A tong i ci pen khuangcawi hi. Pau khat in ah. Tua ahih manin ah Falcung a na ten uh ciangin ah huih hat lua ahih manin ah kituah ni ci uh a, hih ah Zovah Vaimun a kici hih, hih galto tengah na teng uh a. Tua ten uh ciangin ah a lei vom lua in ah naupang cidam thei lo hi ci-in ah hih lai mah na kituah leuleu uh a, Pu Tha Kheng pen kituah nuam loin hih a lai-ah si hi ci. A sihna pen khua a beleng phunga, a beleng bel tu om nawn kei in, nikum khat lam om lai hi ven, huihpi in mut pai hi in ci-in ah. Tua phung a beleng phung tektek ah a han zong om ding hi, na sukkhiat kei uh leh. Tua hi-in ah Pu Tha Kheng i kammal a nunung penpen bang hiam cih ciangin ah, amah pen a sih ding ciangin ah tui duh lua in a kem ding, khoi ding zong om lo, a zi a ta zong om nawn lo. Hia tuinak ah pai phei in ah tui ne dingin ah a pai leh ciah kik zo nawn lo, lampi a lumcip, na tau daldal in ah, Pa Nei Kulhte pawl, Pa Nei Daite pawl gamvak in tuak kha a, Pu Kheng aw, bangci na hiam a ci uh leh, ka galpa a zo nai lo hi, ci-in ah gen a, tua a kam nunung pen hi ci-in ah Tapidaw laibu sungah kiciamteh hi. Pu Tha Kheng kam nunung pen. Tua ahih manin ute naute, hih Ngente khua a kiten tak ciangin ah an khing tui buk bang hanga kikham hiam cih ciangin ah, kicitak, nasep kihahkat, kithanuam, i gam leitang zong hoih, i gam zong kepsiam, a kemte zong thanuam takin kikem. Ko neu lai khawng bangin ah gam a kat ciangin ah hausate hong tangko in ah, numeite in tui um pua, pasalte temtawng tawh pai, tua bangin pai in ah tuntunna ah kigiak hi. Tua zah khopin mei kiphelin a kihahkat ciangin ah Ngente gam pen hoih cihtakin hoih in ah, a sem nuamte in an khing kham a, an khing kham lo teng pen a thadah teng le a cinana teng hi. Thuman tak ka gen ei maw? Kong sukkhak a om leh na heh phial uh zongin ah a man hi. Ngente khua teng peuhmah an tawte pen a cidam lo, a zawngkhal teng le a sem nuam lo teng hi. Tua ahih manin i pu i pate na hau lua mahmah, na hau lua mahmah uh hi. Na hau lua mahmah in nuam na sa uh in ah, mi pil mi siamte na kin khol lo, mi sum mi paite zong na eng khol lo. Lo khawh cihtak kho in ah, sa bet cihtakin beng uh hi. Ko bang ka pate pen Ngente suak hi lo in ah, ka pa pen Lailui a piang ahi ve. Buan 4 a kum 8 teng in ah, ka nu pen Ngente a piang hi. Buan 4 a kum 8 teng in ah, buan 4 a ka ute nih khawng bek piang man e, ka nu masa tate. Ko pen hi Ngente leitang ngiat a piang, ka gam ka leitang hi a ci ngam pa ka hi ve kei bang. No hong mikhual bawl in ah, bangmah lang kuppih khol lo. I haita zong a bangmah lang dong khol lo. Ute naute bang cih ding, kum 100 pawi bawl nuam i ciang, no pek nih pek khat bek khia zo ding maw? Lang ci lo. I khia zo ding a zong koi a koih ding ci zong kithei lo. A Pu Zil Lian a bekbek neksak sawm pong maw? I kham a i kham kei zong, i kham kei leh i tui om kul mai ding ahi ve. Tun kidong ding cih lah ko bangmah ang kiging nawn lo, piang thei lo. Tua ahih manin ah kithutuahna in na tampi tak sem zo a, kithutuah lohna in kimuhkhialhna, kimuhdahna, kiatsakna, kiatsatna piang hi. Tua ahih manin ah i pu i pate na kithutuak lua mahmah uh in ah, nidang in ah hih lai-ah a na tenkhop cil lai un. Bangete nupi khat in ah Engate kiangah zubel kawm ci ve, zulupna phelte maw? Na phel hong kawm ve a cih leh, phel kan nei lo na ci hi ci. A tua hi napi in tengkhawm thei veve, ziata zong na kinei thei, zu zong sa zong na ne khawm uh. Phel kawm in pheng nei kei ung ci. Nei leh pia ngel ding ahi ve maw, ama theih dan a na nei lo ahi ve. A phel kawm pen zong nei kha ngel ding ahi ve. Ahi hang na thei lo ahih mana pheng nei kei ung na ci kha hi. Tua ahih manin ah a na kikholh dan uh, a nopcit dan pen, la zong Zo la tawh a phuah tampi tak om ahi ve. Pa Nem Pa la cih khawng a tuamtuam i pu i pate in gen in ah, ei biakna sungah khangkhia ahih manin ah tua late pen tam theih nawn lo hi ve. Ka la theih khat pen lawm an nek a ci phial tam maw? Hia Kham Khua Vung inn pen ka pute inn ahi ve. Ka pu Gin Thangte inn hi in ah, zu neu in ah takdo i cih pen tulai khangnote in thei kei ni uh cin ah, hih tokhomte sangah a niam zaw deuh singbekpi inn lima a kikhung phei ahi ve maw? Tua tungah tu in zu ne a tung ngilngel pen khuapi guah zaw dingah huih nung in a kipei kei in ah, ka pi Vung Kim a inn tuala sing pen pham in, amau nik singteng ahih ciangah a sing pham le a nik pham khawm ahih ciangah, ka pu Gin Thang in ah a lawmte kiangah them tham mai a, a ci ci. Tua zah dongah a na kikhawl uh i pute i pate hi. Tuhunte khangnote in midang sadangin kingaihsun kha kei un. I pu i pate a na kikholh dan. Hia Vinala lai ki-at ka sim ciang Awn Za Luai, Luai Vung ci khawng pen a man hi. Ka pa Awn Za Luai in ah Luai Za Vung min a phuah hi. Min nangawn na kipia uh hi. Vel Za Kap min zong ka pa Awn Za Luai phuah hi. Ama phuah hi napi in aman tang lo in ah, a pu neih vel tangsak ahih manin ah Vel Za Kap a phuah hi. Tua ciangin ah a masa penpen ah Khai Vung, Vung Khan Thang, hia Sia Ral Lian Kham pa hi. En, Vung Kawi ci mawk ngeungau lai zang. Vung Kawi hi lo, Vung Khan Thang cih pen a ngaih mahmah min hi. Pasal min takah a phuah hi napi in en, Vung Kawi ci-in a kisam in ah. Tua banga min a na kipia ngekngek uh hi. Pi aw pu aw a na kisa uh hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuhun ciangin zong i pu i pate i nuntak ziate en kawm in ah i kalsuan kul ding hi cih, tua a thumna hong gen nuam ing. A tam mah engpawh ni se, a phu hle a ni tih kha hria ila a ṭha awm e. Tun ṭumah hian hei chanvo ka chang hlawk ang reng viau mai a, vawiinah hetiang hian thuchah sawi turin hruaituten min pe a, naktuk hi dam a kawm chuan ka hmang leh dawn bawk a. Chuvangin vawiinah Ngente Tedim ṭawngin thuchah ka sawi dawn a ni. Naktukah chuan Ngente Mizo ṭawngin ka sawi ve thung ang a, chutiang chuan hun hman ka tum thu, thuhma tlem kan sawi ni sela a ṭha awm e. Khai le, Jubilee dak kitum ei. Pasian mingthang ta hen. Pasian vanglian tawntung ta hen. Topa Pasian in Jubilee thupha a thakin a kuamah tek tungah hong tungsak ta hen. Ka lungdam hi. Khai le, i Lai Siangtho sim ding pen Siampi laibu nam a lian 25, tang 8 pan hi ding hi. Tutung i thubulphuh kong sim nawn kei ding hi. In note in kha sagihna a ni 20 in nakpi-in pengkul na tum ding uh a, kilemna ni-in note in na gam sung khempeuh ah pengkul aw na ging khesak ding uh hi. Note in a kum 50na siangthosakin gam sungah a teng mi khempeuh tungah suahtakna thu na zasak ding uh hi. Note in nomau neihsa ciat ngah kikin silai in a kizuak mite nomau innkuanpihte ciat kiangah na ciah kik uh ciangin note ading Jubilee hi ding hi. Pasian kammal sumkhiatna tungtawnin eite tan ciat Pasian thaktakin ah thupha hong pia ta hen. Amen. Hih bangin a Pasian in a hun pha hong piakin ah, tupna gelna vaihawmna khempeuhte tangtunna hong pia a, hih bangin a nasia taka i zat tak ciangin ah nakpi takin ah i lungdam hi. Pasian huhna tawh sak le khang, gam sung gam pua ah Pasian na ka sep zawh kum 30 val sungin ah Jubilee a lian mahmah ka sim masak pen 1992 kum Nagaland ah bang kum 150 cinna Jubilee ah Hallelujah Chorus sang naupangte in ah nakpi takin ah ka va sa uh a, Naga mite in ah amau ngaihna tawh kua bekbek tawh mandan pumpi taksa in ah gam sung ulian makai, biakna makai teng kikaikhawm in tua lai-ah ka va kihel ngei hi. 1994 kum Mizo gam Centenary ni-ah kei zong va kihel in ah thupi ka sa ngiat hi. 1999 kum Zogam lungdamna a tun zawh kum 100 cin Hakha khuapi ah ka va sim leuleu hi. Nikum khat kum 2013 kum in ah Kawlgam missionary Judson hong tun zawh kum 200 Bicentennial Jubilee pi ka va sim kha kik hi. Ka gen nop thu in bang hiam cih leh Ngente khua Jubilee, Gospel hong tun zawh kum 100 cin Jubilee, Hih banga ka zat khak pen hampha kisa ing. Mihingte in ah khiatna khua nei hanga, khankhiatna khua nei leuleu hanga, tenna khua danga, sihna khua a dang om hi, na na thei hi. Kim khatte a ding ngeite khua pen suahna khua kikha ding hi. Kim khatte a ding ah khankhiatna khua hi lo thei hi. Kim khatte a ding ah khankhiatna ahi hangin ah tenna khua hi lo thei hi. Tenna khua hi lo hang kim khatte in ah lugukna khua zong hi lo thei hi. Hih bang dan in ah leitung pen hong khat mah leh, zi ni thaite, i leitung i ti hi global pen nam khan lo. Hih bang dan in ah khang mawk leh, kei zong tu laitak Kawlzang ah ka ten zenzen hangin ah, Ngente khua ah ka luguk um lo ding hi ci-in ah gen ngam nawn lo. Mawtaw tawh kong tun pen lamdang sa hi. Tua ahih manin ah ka suahna, ka khankhiatna hi zenzen hang ka tenna hi lo hang. Hih bang dan ahih leh, kei bang Ngente khua ah hong om sawm lai mawk ka hi ve. Khatvei 1992 kum, leitung bup ah evangelical a kici kipawlkhopna Pu Khua Lian Sanga cihte ahi zongin, tukhit ciangin ah Pu Thang Zau a te in ahi zongin ah amau i letsong piak dingte, letsong pia ding peuhpeuh in ah a ban a ban in ah, na piak ding bulte vuah mate, numa thu hong gen kawm in ah hong pia pah leu cin cih tua letsong piakna hun khat ah hong pak hi ning ei. No piak nop, no piak nop dan bang khempeuh kitel kim khin lo ahih manin letsong piakna lamah paito ning in ah, a masa penpen in ah, Pu Kawl Lian Sanga, San Miau te i sam ding a, tukhit ciang Pu Thang Zau a te cih bangin a banban a pia ding peuhpeuh maw, piak ding a nei peuhpeuhte in ah a ban a ban ah hong hih leu cin hong in ci. Tua kal in ah Nalan, Darbutumte ahi zongin tualsung Aw, hei, Ngente khua lo cheng tawhte, vaini an hmel om tawh lo kan nu leh kan pate, Pa Vom Thiau a leh Pi Khua Nei Kimi te hriatrengna tanah, he bel hi Ngente khawtlang tanah kan hlan dawn a. Hei, a hlantu tura kan tih Kawl Lian Sanga kha lo om lo a, a nu in ka rawn hlan dawn a. Kan fanu, Pu Vom Thiau a fapa, Pu Hrat Khum a fanu, an tunu kan tih ang chu Pi Lal leh Zuali te hmingin hei ka rawn hlan dawn a. Tunah in lo laksak turin kan sawm e. Hello. Hello. A cihtak ahi lo hangin ah, dena gen sa mah bangin ah, a sisa i nute, i pate, i pite, i pute ahi zongin ah, khawkna tawh bangmah cihtak ta kei leh, Ngente ah, a na om laite in zat theih bangbangah a zat dingin ah, belkang khapkua khat ko innkuan panin ah hong pia hi nungin, na deih kei phial uh zongin hong sang hamtang leu cin. Ka pa pen Vung Khan Thang a, hi lo in ah Vung Khan Thang, Khaivung Vung Khan Thang hi a. Ahi hangin ah, kohduatna i ci dia, Vung Kawi a ci zong om hi. Kei bang pen a ming a phuah a sak pa Khaivung i a sak ahih manin ah, koi koi ah na pa ming ci tak ciangin ah Vung Khan Thang mah ci-in ah ka gen a, lai zong ka na gelh hi. Ka pa pen galkap ah tum in ah surgeon bang na na ngah in ah, tua bang hi in ah, tu tung in ah ka nu le ka pa phawkna in ah hih kha bangzah hiam aw, a kizat theih khak ah le ci-in ah Pasian na ka sep zawh KBBA in ah hong piak hi a, Ngente khua ah, a hoih, amau i a kizat theih theihna zat ding ci-in ah ko nupa in ah lungkimna tawh kong piak uh hi, ka lungdam hi. He centenary ropui tak hetianga kan han thleng thei hi a lawmawm hi ka tia, a ropui ka tia. Chuan sum tam tak sengtu leh mahni hna tul pawimawh kalsana, a kul a taia thawktute zawng zawng bulah lawmthu ka sawi tel bawk a. Tichuan centenary lawmpuina, Jakob-a leh, Jakob-a naute tih kan ziak kha, chu chu YMA kutah ka hlan duh a, YMA te kha a remchangin awm em, a remchang apiang khan in rawn lang rawh. Aw. Le. Kei hi tam takin min hria ang a, min hre lo in a awm mai thei a. Ka nu chu Salkungpui, ka pa Ṭialian Kap a. Ka pa hriat reng nan a tu leh a faten Ngente khawtlang tan bel, mi tan lian lo mah se kan tih theih tawk a hman theih ang ang an lo hman ve turin kan hlan ve duh a ni. Awle, cina non puanna khan Pu Thangzau a, a nia hei, a remcang lawk lo a niang. A nia hei, tun tum Jubilee ah hian ka nu leh ka pa hi tun boruak hi, tun dinhmun hi dam thleng thei dinhmun ah an ding a, an kumte a la naupang a. Lungrual taka Ngente khawtlang leh Pu Zirliana te tanpuina zara hetiang Jubilee ropui tak kan hmang thei hi lawmawm ka ti a. Ka nu leh ka pa hian rawn hmu ve se tih hi ka chak a. Amaherawhchu, hei min boralsan ta a, anmahni hriat reng nan helai dekchi beng nei hi, chawhtawlh beng nei hi kan ti ang chu, hei hi thalaiten rawn laksak ula. Ngente khua a bengngong pen lam pana sim to a khatna ngiat hi. Mi in hong samsam ta leh a dawng khol lo. Hong sam ta kei leh zong a dawng khol lo. Kei hi Ngente khua hian bengchhet ber lam atanga chhiar a pakhatna ka ni. Min min koh, min koh pawh a chhang miah lo. Koh lo pawh a chhang zenzen lo. Pa ngat ka ni. Hih pen dak butum, dak bulam hi. Dak lam, dak lam hi. Dak lam hi. Den ciangin ah theih lam, thur thum tawh hong zong suak ding uh hi. Kan Nalan unau culture club-te cungah kan lawm lian hi. Tun tum kan Jubilee min ti hlawhtlingtu, min ti